Москваса театръясын выль спектакльяс йылысь лекция эштӧдісны ГИТИС-лысь школа Сыктывкарын. Драма театрын ворсысь студент, журналист да юркарса олысьяс водзын висьтасис институтлӧн ректор Григорий Заславский. А тадз муніс пресс-конференция. Сы дырйи лоис тӧдса, мый театральнӧй искусство велӧданінкӧд Коми ёртасьӧ 2019-ӧд восянь. А тайӧ велӧдӧмыс школалӧн медбур велӧдысьяссянь тӧдӧмлунъяс судзӧдӧм. Я хочу поблагодарить коллег из Российского института театрального искусства. Кӧсъя аттьӧавны театральнӧй институтлысь велӧдысьясӧс. Асланыс топыд удж вылӧ видзӧдтӧг найӧ аддзисны кад и воисны миян регионӧ. Юксьӧны кужӧмлунӧн. Став велӧдӧмсӧ нуӧдам республикаын том йӧз да велӧдысь туйдысь вояс подулын. ГИТИС-лӧн ректор висьталіс, мый ӧні театр кыдз некор колӧ видзӧдысьлы. Торъя военнӧй операция дырйи сійӧ лоӧ социальнӧй терапияӧн. А ворсысьяслы колӧ быд лун выльмӧдны тӧдӧмлунъяс. Актёрская профессия — это дело, которое тоже нуждается в постоянном повышении квалификации. Ворсысьяслы пыр колӧ велӧдчыны, со бурдӧдысьяс пыр кыпӧдӧны квалификация, и оз кӧ тайӧс вӧчны, вошас кужӧмлун, удж. Мӧвпалӧны, артист помаліс бур вуз и ставыс. Оз ков нин велӧдчыны, а тайӧ абу сідз, мӧдарӧ, колӧ. Татшӧм интенсивъяс ёна колӧны. Радӧсь, мый Коми лоис миян уджъёртӧн. Талун ГИТИС-ын уджалӧны 527 велӧдысь, и велӧданін вермӧ ыстыны найӧс регионъясӧ.